Má thugann tú cuairt ar a burtach nó ar a rias sa tabhra. Gach seans go bhfeiceadh tú an curlew nó an crotach mar a tugtar chomh maithir. Sin curlew an téan lapadíola is mó san áirib, agus tá gléach ar leithéige. Is fristí de ahand ar a gosa móra fada agus ar a ngob fada le cúran. Leis an ngob son, bíonn siad ábailte toch go dainn sa flodig, chun breith ar fiasta móra rára agus ar fíordáin. Farír, níl an curlew có flúirseach an éireann agus a bhíoch sé. Ach beir leatach le naí, agus beidir gomach an seans leat ceanna éiscint. Is úntaach an bhí mílónasa chun de bhocéad is de líontáine réileat chus trá. Búlaigh annach chuid sligáin dá thula leat ar a dráig, agus nuair a shrán an tíide, féidir tú dul ag ránsáil tríd na locháin idir na caragacha. Má éachan tú go críns na locháin, ciad tú annach chuid créatúirí úntacha aite ón bharige.